Bueno, hola amigos de YouTube. Hoy en mi canal veremos cómo abrir una pelota con la trinchita. Esta pelota está pinchada, así que procederemos a abrir y sacar la cámara para ver dónde es la pinchadura. Bueno, con la trinchita abriremos la pelota en la costura. No sé si la cámara me toma acá. Sin romper el... Lo único que tenemos que cortar es la costura. Miren bien, Ya está.